Amattun hittei bonduk, hatiyar, ostro raga puribo? Amattun hittei bonduk, hatiyar, ostro bana puribo? Amattun hittei ei ostro, hatiyar, bonduk hittei adot lo puribo? Siyan olode harore maribette noi, nijore defense guribette, nijore surokka dibette. Ama Chittagong Hill Tracts-ot siyan sara ar kono upai nei. Bap lok, bei lok, ma lok, bon lok, to be honest, mui judi oba ei muhutte Chittagong Hill Tracts-ottun judi mui hajar hajar kilometer durot thang, kintu mone prane chinta shoktiye mor hudro gene mui gum jade jadeyo Chittagong Hill Tracts-ot thang. Mor bana hiyegan, ei body-an mor hajar hajar kilometer durot agede. Iyen sotto. Hittei hongor bap lok bei lok, mor iyen bektigoto observation. Muiyo Chittagong Hill Tracts-or poristitiyan ninei observation gorong, sob somoi ragang, jogajog ragang, ebong choloman bhu rajnoitik, geopolitics ebong dejor rajnitik prekkhapote mui ja khudro gene bujong. Ei je ami Hill Tracts-ot, Chittagong Hill Tracts-ot je dorshon, hotta, gum, tarpore hoirani, ei je bhumi dokhol, amar je jaga jomin hari lona, settler Bangalune hi nang hoide din din hi nang hoide briddhi panar, ami bana iyeni degitte. Keno iyenor pisone je Bangladesh sorkar, senabahinir goyenda songstha DGFI-or je porikolpona, ami siyen khub kom manje porjobekkon guri. Ami bana ei je meeting, misil, somabej, protibad, mamla, mokoddoma, ami iyenor moddhe simaboddo thele ami nijore rokka guri pattong noi Chittagong Hill Tracts-ot. Iyen jehetu porikolpito porikolpona sasok gostir, iyen choltei thebo. Iye ek polla bele hi nang hoide uggo dorsokore, uggo hottakarire, uggo chintakarire, uggo jaga jomin dokhol guriye settler Bangalire judi ami ainor aotai ani pari, se poredi ditiyobar bile no godibo, siyen hono noi arar. Tumi hoyto goto hille dekko je settler Bangalun sapor mukke dhora heyon ba police-une arrest gotte baddo oyon, tumi seyo tara aji aji jadonde. Ikko 14 bojor boyosi sigon gurore ei bole bole rape gurinei tara dhora heinei monei no oi je tara bhul gocchon. Ikko putpute sigon mile sor jibon nosto guri diyon. Prai hina haspatalot ikkunu te mumurjo obostai pori agegoi. Kintu sei Bangalunottun tumi dekko tara sengerani aji aji ekkore. Mone oi jeno tara dol ham gocchon. Tara je uggo hi nang hoide nispap manjor jibon sej guri diyon, tarattun hono onutopto nei. Tarattun hono hi nang hoide ei dukko nei. Tar mane hi? Tarar porikolpito iyeni. Icche gurinei goronde. Ebong iyeni senabahini gune, army gune, sorkare, DGFI-or goyenda songstha gune iyeni tara bajei don ebong sini hi nang hoide porikolpito bhabe tara sini porichalona goron. Ta iyeni jehetu tarar porikolpito, iyeni honodin no thamebo. Tara je hono karone, je hono dik digedi tara iyeni guribak ebong salebak. Iyeni tarar aggrassionor ekkan ekkan bhumika. Te ditiyoto olode ama Chittagong Hill Tracts-ot amattun hono background nei, amattun defense system an nei, amare bile ekjone bajebo, iyenot hi nang hoide sasti proyog guribo, iyenottun ami rokka guribong, siyen noi, siyen amattun nei. Ama je Chittagong Hill Tracts-ot je netritto age, je leadership-an age, kimba amar je jidukko ancholik dol agon, jigun odhikar ninei ham gotton, andolon gotton, nang duon, jemon JSS, UPDF, bad baki aro ta loge onno onno songothonun, tara je hakke hi nang hoide omuk andolon, somuk andolon, lorai, lorai, lorai chai, lorai kore bachte chai, jolbe, agun jolbe, je slogan didi hi nang hoide je sob, je somosto ancholik dolun agon, igun asole hi nang hoide ei muhutte presently ba aro hoidin lagibo hobor no pang. Tara ei muhutte Bangladesh sorkar ebong settler Bangal loi merameri guribar, lorai guribar, ba Chittagong Hill Tracts-un je poristiti-an doi, sasok gostir aggression-an doi je tara defense guribak, mokabela guribak, sei poristiti-an tarattun nei ebong sei shokti-an tarattun nei. Sei loge tara sorkar, senabahinir je policy part age, siyot tara bondi. Igun ei je jigun neta, je dolun, jigun hi nang hoide odhikar rokkatte, Chittagong Hill Tracts-ot bajibette, ostitto rokkatte je andolon gotton hodon, asole igun jonogonottun bej osohai. Igunottun ei jidukko ancholik dolunottun judiyo ba sosostro group thai, bonduk thai, ottadunik bonduk age, hatiyar age, bahini age, sonno agon, hintu igune amare sadharon public-ottun besi osohai. Igune sorkaro idu bondi, senabahiniguno idu bondi. Igun ugudo gurinei aro honok tokke hi nang hoide sadharon public-kunore bajebak, ugudo guri hi nang hoide tara ama sadharon public manuchunore manob dal banenei tarattun hi nang hoide baji ta pore Chittagong Hill Tracts-ot. Tumi ekkan khiyal goccho. Te ami jehetu amattun hono defense shokti nei, ama sosostro group je agon, bahinigun agon, jidukko dol upodol agon, tara jehetu amare defense guri no paron, se shoktiyan, se khomotagan, se poribessan, se poristitiyan jehetu tarattun nei, te amar hi gorana? Iyen do meeting misil gurinei, somabes gurinei, mamla mokoddoma gurinei, di ikko dori dinei di ainor aotai enei jehetu amar honodin somossa somadan noi, tahole amattun ikko hi gorana? Sadharon public-ottun, sadharon public-ottun ekkan guri upai agede, bhei lok, bon lok, ma lok. Senore nijore nije defense gorana. Ei muhutte sei ei je settler Bangalunor senabahinir je tarar policy, maje moddhe hi nang hoide Chittagong Hill Tracts-an uttopto rage dena, andolonottun hi nang hoide durot sore dena, samajik obokkoi, sanskritik obokkoi ani hi nang hoide pele dena. Iyeni olode tarar porikolpona. Tara iyeni hitte goron? Iyeni ama somajjore, ama jattore hojobrolo guri dibatte. Ei je dorson, hun, gun, hoirani, opohoron, bhumi dokol jini goron tara. Iyeni ole tarar hi nang hoide amare monobol bangi dibatte, amare okkota bangi dibatte, amare hotas guri dibatte, amare hi nang hoide okkore disahin guri dibatte iyeni goronde tara. Iyen olode sorkaror policy. Te amattun ikkunu helle, goto helle video ganot o hoyong, eccheyo hongor. Amattun ikkunu iyenor proti sangadik gurinei soseton o poribo, consciousness bara poribo, hi nang hoide, tar pore ei nijor monobol raga poribo, briddhi gora poribo. Chittagong Hill Tracts-ot bishes guri milegun gai gai no bongana, gai gai gorottun no nigilana, gai gai no thana, ekjoda oi thana, ar elakai elakai, adame adame hi nang hoide bonduk bano, nijore defense guribatte. Samprodayik hamla ole jokkene hi nang hoide, ei jemon amare maje moddhe hi nang hoide, ghor puri pele don, massive attack goron, senittun rokka guribatte, nijore defense guribatte bonduk bano, dama bano, suri bano, sigon sagon suri rago loge guri sob somoi, ei pocket-e pocket-e hi nang hoide, bege bege, specially milegune bege bege hi nang hoide suri rago. Je hono somoy judi senekke guri attack goronde oi, pode gade, rastai ba je hono somoyot, ontoto tumi 10-5 minute hi nang hoide somoy peba hi nang hoide nijore defense guribar. Se bidire tumi hoito onnanno jagattun ba pasettun tumi siyenottun help loi paro, ejal loi paro. Tomare hoito 4-5 minute-o bidire judi tumi nijore defense guri paro, se muhutte judi onno jagattun judi help ejede oi, ba hono jone judi dei thande oi, hoito tumi sottun bajiba ba baji ragei pariba nijore. Ei je dorsonottun, hotta gora sikarottun nijore hoito rokka gora jebo. To iyen sara ama Chittagong Hill Tracts-ot upai nei. Ar nijore sotorko guri ragana, nijore hi nang hoide ekkana monobol barana, tar pore ei ekjoda oi thana public-kunor. Sobcheye olode amar ikkunu ei mukho bishoy siyan. Tahole mo hodagan aro ek palla iye monot rageyo, bap lok bhei lok ekka sinde guri seyo. Iyen olode ei porikolpito ghotona iyeni, iyeni honodin no thangebo Hill Tracts-ot, niyomito hille je keo, porsu je keo, ek sapta por, ek mas por je keo iyenor ei poristiti sikar oi paron. Toile bekkunore arekbar juju, patturu turu.